least it'll all move on. You and me. And you throw your way back from the spirit bar. Brush your teeth for bed. Blow out that cherry bomb. Blow out that cherry bomb. For me. You got to know it's on your sleeve. Know it's on your sleeve. Know it's on your sleeve. Siema. Cześć. Dawaj. Maruś. Opanuj Parkinsona. Jakoś leci. Ciężko, no ale widzisz, co zrobisz. U ciebie pewnie też. Cześć. Dokładnie. Hej. No, cześć. Dobra, to ja was zostawię samych. Do jutra. Pa. Tak się chciałem zapytać, czy tobie też tak słabo poszedł tym sprawdzian? Wiesz, nie bardzo. Wystarczyło się tylko trochę pouczyć. No tak. Mogłem o tym wcześniej pomyśleć. Siema! Idziemy na browar. Ale ja... Ale nie pyskuj! Pusto coś dzisiaj. Chłopie, o tej porze to ja się na nie wiem. To co panowie, jeszcze po jednym? Patrzcie, że alkoholu nie odmawiam. Sorry, ale ja już więcej nie mogę. A pojebało cię? Czemu? Stara poszła na pierwszą zmianę i wróci wcześniej do domu. I co ona ci może zrobić? Thinking about you, you really could be. Yeah, I don't know. Naprawdę? Trzymaj tak dalej, a na pewno daleko zajdziesz. Słyszałem, że żeńskie sporty walki są na topie. To niemożliwe. To nie moja wina, że stanęła akurat tam, gdy machałam rękami. Ale przyznaj, nie żałujesz, prawda? Powiedzmy, że jej się należało. I nie będziesz machała rękoma przy mnie? Zależy gdzie. Kto wie, może ci się spodoba. Nie jestem pewien, czy nadążam. Oj, bóg tasie. Doskonale wiesz, o czym mówię. Halo? Okej. Okay. Ideas drifting away. Past
past and present, they don't matter, not the future, sort it out. Watch your movie in an elliptical. A, sorry za tamto najście przed piwem. Widzę, że się rozkręcasz, Romeo. Nie ma o czym mówić, jak tylko zagadałem. Tak, jasne. Dobra, daj spokój, stary. Już mi możesz powiedzieć. Ale naprawdę nie ma o czym mówić. Ale wiesz, będziesz potrzebował jakiejś rady od doświadczonego kolegi, to pytaj, nie? Wiesz, ja ci zawsze coś tam podpowiesz. No dobrze, ale nikomu nie powiesz, okej? No bo ona zawsze mi się tak podobała. Sam zresztą widziałem.
zadawała. Ale ja nie ogarnię, że ona się zawsze daje na to nabrać. Dawaj. Co ty taki zamyślony? Bo ja nie ogarniam tej sytuacji z Markiem. Ktoś to tu zrobi, to nie zły ja musiał mieć. Nie zaprzeczam. Ty? Ale skąd taką fotę miałeś? Mam swoje wtyki. No ale po co ci to? Bo mogę. Zostaw mnie. Nie zbliżaj się. Zostaw mnie. Wyglądasz żałośnie. Myślisz, że to tak fajnie psuć życie innym ludziom? Nic nie zrobiłem. Myślisz, że nie ma konsekwencji? Jest tylko jedno wyjście. Zostaw mnie. Zrobię co chcesz. Co ja chcę? Co ja chcę? Może ja chcę zrozumienia? Może ja chcę... być dostrzegany. Może ja chcę żyć. Myślałem, że w końcu mi się coś uda. A ty znowu wszystko zjebałeś. Znowu wszystko zjebałeś! Marek? Ale mnie wystraszyłeś, stary. Ledwo co trzymasz ten nóż, jak ty chcesz dziewczynę utrzymać. Zamknij się! Słuchaj, dziewczyna jest naprawdę fajna. Szkoda, że nie zrobiłeś tego tak jak należy. Zamknij ryj! Dobra, stary. Spada, muszę ją wreszcie zaliczyć. Bezbronna kurewka.
Andrzej!